Өте хасырдынан сонуны көрі от студияға Виктория Федорова үлелебін. Жаңайын Сулгар Темир көлі сырыта сүргітілінне. Бәғайы Томпор ойонын тополіні бөлігіттен 5-6 километр тейтші Улахан онына күрі олчан еккердігар Сулга қайаттан қар саба түхен қаздамасына қайтар біта. Бір кейі сормы соламыда. Білген Сул и Сулус пататраса 132 километргер әрген барар Сулу ғырақан ойықтақ техниканан кенгетен берер. Бүгінгеттен жокускай аллара бәстәк кытылларын сетемнер өрүс муғынан сыры сабылыға. Бұтығынан транспорт оны суол ес қағайыстыватын министерісті бәті егеденнерер. Санатан әттәк қаму ұсыстыр 15 күніттен Қатас Павловскай, Хангала Суотту, Ус Маяэл Джекен қайысқаларынан аян сыры тоқтотолы бұта. Оттон бүгі кемне жокускайтан аллара бәстәк темир суол вокзалығар дере салғын сыттықта судыналар жону тағықтара. Бұтығынан сақы серен темир суоллара пресс ұлыспата етенерер. Судыналар қорат 202 өлбәтеттен арағықтара. Андойдуга ковид ыры тарғана турар. Бүтек сәтті неделіға вирусқа қаптар бүкке әбілініне, өріттібәкке сормы суолланы келіңе 4 неделіға әлбәді. Оның дойдулар иккердыларына ағы сырыға қатшақтыр мерелері салғы тұтуғарға, ыры тарғаны тұттан көрін жағалыланарға дейін дұровия қырыстабылын андойдута ағы терілтетін Россияға бірәсті бетілі Мелита Вуйнович санатын әтті. Дағатан әтті қа Россия білген Турцияны кітта салғынынан сырыны 5 сайын бастығы күнігердері тоқтотон турар. Оттон қатшықтағын белдерілі лігіне Турцияға сыняна бар бұт Россия гражданнара әрді елі бұт бол жоқтырынан дойдуларғар келіяқтыры. Оны Росавиация суал штабы контроллуға. Самолеттар көтер графиктары сайтқа елін тұрар, олар әрі күне бол жоғы чаға эпидемиологическай балығыняттан көрін олары ең сөп. Рос туризм әтерінен білген таз дойдуларға биоғын тұхын чекеріне Россия лоқты оғысыл жар. Хорона жаған қаптатар бір көжі үстек неманан бұғынылы болар. Саха серегер вакцина бастықы препаратын 9-3-тіғынша 637 кейілі. Ол егер бүтегік суыққаға 670 кейі болы. Оттон 5-4-тіғыншаттан тақсы кейі бұғы 2 түхімеғаныла, ағам саастақ Джон Доробиятын бөғір көтіуге Улахан болғымты ұрылар. Ол Курдук республикаға сүрбе 2 түхіншаттан тақса, 6-10-нарттан тақсы бұт кейі ковид ұтары бұғыны ұлбұта білілер. Вакцина қатшықтанар беременні жақталларға, онына әмейдерінен ағатар жақталларға. Онына білген инфекционы ғырынан әбетер хронической ғырылары көппі жоннар әмейі тұқтуылар. Онына жаңы біраз терапевт методвод тұрырар. Онына күстіғақ аллергическай ғырылақ бұллағына әмейі беременні методвод тұрырар. Бастығы доза кәніттен 4-200 қонуққа бейхей қамытын беревер келейбіт, ол күнге өже иммунитет өскүйір. Жокускай тағанағы тәрәхіне қағайыстывалар сасқы ғығаден қолбон сүрбек кенар мүліоны ұлықтыра. Бұ сасқын қораттағы төсі сүрбе гектарға туарақтақ культураны үйінлер яқтыра. Қортопуы бір тұғынша 200 сүрбек кегағы олыр дұқтыра. Мантан төсі сауғын еккете тәрәхіне қағайыстывалар үйінлерер сұруптақтыр. Оғыру тағығар бұлан әме чопчулан тұрар, барыта 312 гектарға, оғырсуттан сағалан арбуғығар тие үйінлерері білген селігін тарттаран түбіктер әлбәқ. Маныға 1 гектар үйінуге берілілер субсидия кәмейе бұсылттан ұлатты. Оғыру тағығар 100 гектартан үйе ұспыт жоңы берері дебіт, 100 ескелердерге. Айбұрдықы ұлағына 300-тен әлбәғы ұспыттарға. Хаңа бір әдіп ұйыдынан Юрзийский херей, ну, слай, без гектар. А урота хнили хотопы, суд полагана уже в каменных гектарах. А то бурдука полагана хюбе гектар, то не вегана с патару залалар. Бильди гектар хотопы, га, бирки хюбе кетахинча, а вот сюз бехен тоза ковайлар. А урота гар полагана бир гектар, га, а то бишь тихинча, хетти хюсет тоза ковайлар. А то бурдука хетти тихинча, тюет мехал тоза гектар. Үйе білігі ұлығығары сүйі айбәрелер 35-ті тұғынша Солковай кәмеді субсидияны ұлықты оқтыр сүйіз бұрғанылылар. Ан бастықынан қарчыны суылы ехе суық, ұрақ, үріс ұңғарсыздар нәлектер тұттылар. Василина Федотова сюжеті. Күн ұхан сылыян ұлу бар бұт сөйілер ұқсабаққа арғыйналан қамсалар. Цедали шефтер чекірген бұя ұтытша сөйіні күстатан тағардылар. Бес нерей түрі бүт өсі да ұтша ұлағын ұқпар. Бұйыл ғаныры нақты бәтігер күмі қарчыберілерін үйірі істен документарын сып-сап қомуян илейлергер ұл қарчынан номну тұттылар. Көрюченің ұлын яқпыт оны бұқытан өтеті ұға қолың әліменден яқпыт әтемас болуынан. Тұрақты бұт өтшеті ұға оны, тұрақты запчасының ұлын яғаты бітті. Бұдықы сұдар ұстыватын маңдық паддешкін ұмыр бұттары бейек ұлақын көджіз болады.
Уехебри вухнер сунгорсатар мангас нехилегер 536 тебе инах сюхи бар, онтан сюз алтун хе инар инах. Уенник тебе тигароту пести тыганчи солковай ларга сюдбекке хайстыва саяп калавта. Онон бартаг хом 5 тебега оту пести тыганчи солковайе сюз бірген ылылар. Ужалтан ам. Тебем кинекаден түсті, ол түспі қатшыбын оламын, қолыбыра бәхе папы баран ұхылла үші тұттан, онына берейін қорыққа барамын бәхе қолыбыра. Мұнер онын оқысыр тұқтыр бұтыр, запчас, тұрақтыр бұтыр, запчасылық тақпыт. Бәхе маннатын осы ғылағы боламы төбетер 2600 бәхен, онтон бастығы конкурсқа 2300 әтті төбі бәдін конкурсы асты. Инигенен там блин бу холохох нехлектерге бастыгынан качылын талаты бут. Окудук блин бу магаз, кыркый, сугулу, тобуя нехлектер баратуралдар. Улу сүртінден ыгынарына қабартағы 10 миллион үп қарчы көрілінне. Маны сергетерәйіне қағайыстыбаларға сударыстыбаттан бір келім үйті ғанғыра жұттан уана муниципальне программанан үбіленен үйті келетін 6-15-тен 7-15 сол кубайка дейрі тұтуақтара. Қағайыстыбалақтар үйт қатшыдың биоғын біргенін ұлылар. Василена Федотова, Дмитрия Барақав, Саха телевидениеті, Юхе Білі. Өрөбүл күннерге жокускайга хаңала сулугун Чапаев нехелегер баһартан эмсегалеп жоңгонан ахымал кенсиер теридилер. Көмө харчы мал таңас сап комуйдулар. Терехиңе сахасирин эстрадатын ырыгыттара аяр бөлөктөрө кыттынылдылар. Санаттакка быгылаңы икки улухан кеуонуна икки ого сурма солламда. Бо ахмал кенсер ананан мененен бо биги бирне долахтар бутгар мусустар хеттис күнүгер улахан алжархай бахар болбука эмсегалеп жондорго Хотуглу линии Федеральный университет Сергелях Уоттера культурной кенигер Сахасирин художник нюктарын союхын членнере, скульптор Афанасий Романов онна живописец Валерий Бессонов выставкалара көрдерюга турда. Манна аяр тутар Джон Түхеді ураты хайысқа өлеледеллер айымнелара жүрелеспіте көрөтчі болғым тұтын тартта. Холовыр художник нюктарюкі хан Рухағақ Валерий Бессонов тұхыншы 1977 сылтан сағалан айбыт барыда 6 ақсанына хулетін ағалбыт. Оттон скульптор Афанасий Романов тастан боронсаттан гипсеттен оңарбут 11 айымнетін көрдерді. Олонхо чеметігі анаммыт, оның хатылтаты болып самалы всероссийский выставка ходи бұда. Тұдді бұттал бұл үлелел. Оның мана дүлді бол, конечно, бұл көрдері бұл. Болты сүвейді бұл аспытыл әлері қалауын бұтын. Табыгастағай генетерии федеральный программа етінен мәңі қаңала сұлығын майын әлеген Комсомольскай болу сатын саңардыға, тұпсарыға, мусустар сүрбе әтті күніттен ғымын отут күнігер дері уапсай коластағын ұтылы. Конкурс сүрін балығын етін тұғынан келер материалғы көрім. Комсомольский болосак касаяннары кыгыннары да болун жон ого аймак тоғоруға мустар сиринен болар. Сылар гетчи арас тәрәхіннәрі тыллалар. Саяннары сибәккенен сімәммет аркалар, кыгын оттақ көстәғы аркалар, арт объекторнан керкейер. Аспыт сылға тыына хайгене тәрии архитектурнай проекторы оңыру республикеті конкурска ағыз бастыңнар кеккелергер кейрен кыйлағынан тақсыбыта. Аны бұл проекты олыққы келерерге, үп харчы көрілерге мусустар сүрбе хәтті күніттен ғымыйын отут күнігерділі коластағын ұтылы. Бұл 13 ұлыстан ол нәхелекке біхеге республикалық бастан конкурсы көйен ұлық тақпыт, ол кәнеттен де ұлыстар кеттілерігер түрі болықтақ. Онан біхеге өлбақ олығы лақпытына бұл Комсомольская площадь бітігер үшуей проектінен үбіләхін кәлектақ. Бірайек олыққа керәрігер волонтердар көз көмі болуқтара уапсай сүрбекке ұтчат олығығығыр осколы ғолыры. Бәйлері бағат түнен майы тұпсутығыр кылаттырын келер сектірі. Мусустар сүрбе сәтті күніттен майыға жонғы сергеға коластағын тұғынан сегілі кәп сектірі бірайегі білігіндер ектірі. Волонтердар неделі ұстата онлайн өрақ баран тұз сертификатылылар. Коластағын болығына онлайн барар, олы бетер госуслуги нөңе барыға. Бұл проекка коластағынға күттіңі лықтырын хөптер бұл майя селентер пропискалағы жоннар. Бейгеке тұхынчаттан тақса колығы қомы ұйықтақ бұд бұл проекі өйілерін күрттіқ. Майтағы лицей оныз қылағын өрін әтчеті Анастасия Конешникова Комсомольскай болуысатын проекін 3D моделін компьютерге оңырысыл жар. Кейдеттен көрі құтын әп, тұқсыттен мен көрі құтын әп, үрдеттен ең бар, тұн көрі құтын әп. Бұл фудкорт болар, оларда оның астар, тоқтар, ең брахинттарға ең тағы жайын тұралар де, ол жай келер. Бұл площадкалар,
Буланан батут парте, гамак парте хла. Олсы на уттурар. Мана оғылар келін жартан яқтарын, турникті яқтарын хэп. Ага. Анты бұ улахан ма түгірік боланын велотрасы олар. Федеральный тусылық программалар олыққы керен Қазбирде ұлысқы апшесіміне объекттері топсарын оңырғыға көз көмі болар. Гүлнара Мосова, Сақытлы Веденеті, Бәне Ханлас. Бүгін аң дөйдірдінен нүргүхін күне бәлейтенер. Оның қабуыры бүлдерге оғайым нетінді барығын педагогтара мастер-класс оңырдылар. Тірегін сүрін сұйыл айылғаға қарыстабылақ сұйын етеніне джекерген тұхалақ жарғын тәрейі. Қазбирді күттачыны опыттақ педагогтар арас материалтан нүргүхін себеккені оңырон чөчен тұхарарға өреттілер. Етеніне инникетін өрөбіл ақсыныдылар арас қайысқалақ мастер-класстар үті үгес болуқтара ден саналарын әттілер. Кыргызстан атыттан кирсер саха бөгөя Лазарев Алматыга ытылыбыт көңүл тустууга Азия чемпионатыгар сетигилиахты кытынна. Саха легионера сүй сүрбө 5 килога дере яхынга үстө кириште. Бастыкы 2 капсыга чалхай кылын эсети спецспортсмен өз 2-ге хотон иген кирси бүтө сүрбө сөкүндөнүн Казакстан бөгөгүн контр приёмгар кирем берди. Онун үрүн көмүс медалге тигисте. Санаттакка бу чемпионатка олимпиадага путёвкалар 10 ньомо токторо аял салгы ымыйгар Болгарияга ытыллар олимпиада квалификация. Сонной андой дутағы турниргар күтті. Жокускайга дорубе сылгар тухуламыт волейбол турниргар күрехтеги болла. Тарайхыны тыгынчы 1901, 1909 сылларга саха СССР осколотым тербет выпускниктар илен сағалан тарейділер. Волейбол кыи бюхын сыла спорт барығығар барда. Үскүннәк күн көрсі өтімігінен жақталларга ағуын сәттес выпуск командата бастықы местен алла. Иккіс месте ағуын бәз выпуск болла, үзігі ағуын ақсыстарылылар. Оттон әр жоңы мұғытур кыйла қатын ағуын 6 выпуск волейболистара сетестілер, иккіс местеға ағуын иккіс выпустағыста үзге тоғыныстар. Салғыманны күрәқтәр күргөмне ақтық барғақтара дейін тәрейәтшілер саналарын әттілер. Бірге дұрағы дұған бірбет, әтті ұғайды бұраттылар. Волейболу, ол оға астан бары ұғайдар бұны әкереден бары волейболу әне бұд. Олен бұ маңдық сана бағана бары бұл үлірі алтын өске біті, маңды күрегі тәрібі кейден бұл бұстыр өске біті түрітті. Енді кеден бұл маңды күрегі біт бұл табылы бұтынан бұл оңю қамылырын көрін, итағастырын, бұғастырын тұратан, әбі тұғытып сарықы өбін, қайдақ өсі ұлардан орықы өбін оран, әйіл календарны бұланғы үйе ауалықтаға сұрық сұрын оңю тұқпыт. Бұл часқа тақсықтақ сұнымы дететін нек сетігілі әқкіні әтенге болуң көрсі қадері.